Maibalik ang kwarta. Ini ang sulamenteng pangapudan kang limang personang ini na personal na nagdulok sa news team na subot na naiskam ning sarong college student na residente kang baka kay Albay. Istorya ni Jane, bako niya tunay na pangaran. Marsungo niya na taon kan naing ganyarda siyang mag-invest sa online business na pigtatangro kang nasabing estudyante kung sain pigsasabing matubo daning doble ang pig-invest niyang kantidad sa laugsan na ning sarong bulan. Abril kang magtubo man ang gadaang sa iyang pinuhunan. Kaya mas naing ganyarda siyang magbutas ning mas dakulang kantidad kang bulan ning Mayo. Alagad kang nagtalikod na bulan. Nangalas da siyang dai niya na makontak pa ang estudyante. Pagiging financial literacy talaga. Sabi ko nga, matuwa ko sa iya. Tapos, gari. Nagkagat. Pero siyempre, kwarta tiguro na malago sa kwarta mo. Siyempre, tinawa niya kami opportunity. Siyempre, maano makami, mabali kami duman. Lalo na kung may kwarta talaga. Total na 64,000 pesos naman ang subot na lalayman sa sarupang nabiktima kang nasambit na estudyante. May contract man daw. Tapos yung terms na first kong inano, yung mababa lang muna. Then nag-meet kami digdi. Nag-meet kami, then hand-to-hand na transaction. Tapos hanggang yung unang transaction na sunod. Apwera sa limang personang ini. Pigsasabing may 47 pang individual na naiskaman kang pigre-reklamang estudyante. As in base sa sendang kompyutasyon, abuton man sa 1.6 milyon ang natabag kang kagibo. Updated po, nasa 52 na ata kasi may nagluwas pang mga depa na nagkabayad si Karen Arco. Depensa kang pigre-reklamang persona. Maski da siya saruman sa mga naiskam, sigun kay alias May, gabus na kwartang nakolekta niya sa mga nagre-reklamo sa iya. Pigre-remit niya man sa kontak niya sa nasabing online business. Alagad siring kan mga nagre-reklamo, kang nakaaging bulan. Dai niya naman makontak ang nasa likod kang pang-scam. Kung araman kong scam siya, nagsabi lang siya sa GC namin na sabi niya, parang tawan da siya kiwik na ayosong da ang ayon problema. Siyempre po, doon tigkulbaan na po ko. Tapos siyempre, sabi ko, baka magdulag na ina. Tapos after po a week, dahil na po siya nagpamati. Huli kang pangyayari. Trauma as in labing takot ngunyan ang namamatean da ni alias May. Sa ibong kay ni, depensa as in pagsabot ang agad kang kapamilya ni alias May sa mga nagre-reklamo. That is actually the message, sir, na gusto mong ipaabot. Kasi ang naduduunan po ngunyan, si Pamangkin May. Dahil po pwede ta, porket nagkasala ining Pamangkin May. Taday mi po tigdi-deny sir na siya may kasalan. Daay mi po iyan tigtotolerar. Dakulao na dapat ninda iyan masabutan na daay po kinagtolerar. Sigun kay punong barangay Jezabel Bermundo, nga ni magkaigwaning kalinawan sa issue. Sa maabot na Webes, magkakaigwaning pagulay ang ambos lados kaibang CIDG. Kasi ang mostly tigiisip kang ibang mga investors magiging bias. Tapamangkin ko siya. So sabi ko sa Inda, kung ma-blatter ka mo digdi, okay lang. Pero pwede ka mong mag-blatter sa PNP para mas magayon na duman kita magkahururon. Actually, pag-schedule mi talaga iyan na maghururon sa PNP. Mientras tanto, sigun sa Securities and Exchange Commission o SEC Bicol, nga ni maibitaran na mabiktima ng siring na modus, maging wais ng gad as hindi magpadara sa pambobola. Nga ni makumpirmar na lihiti mo ang online business, pwede sir dang magpasiring sa saindang opisina. Pwede man dang hagada ning magkakanigong dokumento ang katransaksyon, aro kang secondary license o pigaapod na permit to offer o kaya naman salesman's license.